Elin Llwyd ydw i, ac yn 20 oed ges i bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n profiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sydd, yn anffodus, yn dal i wyro i ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a Iechyd Meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal i wynebu cyfnodau anodd. A dysgu, beth sydd wedi helpu nhw i ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio. Tu ôl i'r wen. Yn y bennod yma, rydyn ni'n trafod galar a profedigaeth. A dwi'n cael cwmni'r hyfryd Sarah Maredydd Jones a Rhys Byda. Mae amgylchiadau profiadau personol y ddau yn eitha gwahanol, ond ag un peth dirdynol ac emosiynol iawn yn gyffredin. Colled. Yn sicr mae eisiau siarad, mae eisiau normaleiddio y sgwrs. Dyna dwi wedi dysgu dros y blynyddoedd ers i fi colli'n had, yw bod pethau yn mynd yn haws y mwyaf ti'n neud nhw. Dwi'n quite yn cyfieithu o'n Saesneg. Os yn gweud, it doesn't get any better, but you get better at it. So pan o'n i'n iau, oedd pob tro o'n i'n sôn am dad nes gwedi enw o'n i'n mynd yn upset, ond ti'n cael amser wedyn i gael dysgu ymdopi, mae eisiau siarad, erbyn y diwedd, erbyn hyn, dwi'n bron yn moyn siarad amdano fe yn gymaint dwi'n gallu, i gael, dwi'n gweud, normaleiddio y sgwrs. A dyn ni nôl at hwnna yn y man bendant Rhys o ran yr siwrnau yna o ymdopi, ond i ti yn enwedig fel bachgen, neu wedyn, dylen ni wedi, sori Rhys. Mae'r ystadegau yn dangos bod bechgyn dynion dal i fod yn ffindo fe'n anoddach i fod yn onest a i siarad am i tymladau, emosiynau. Ydy hwnna'n rhywbeth gallu di uniaethu fel o stigma dal ynghlwm ar peth? Sicr, mae wedi gwella. Mae'n meddwl bod hi'n gwella yn gwybod bod rhaid ni siarad. Mae pawb yn cydnabod yna. Ond falle dwi ddim cweit yn digwydd eto. Ni'n gwybod pan fi yw'r mab hynna o bedwar. A fi'n cofio pawb yn gweithio fi, look after everyone now, tiw dyn y teulu, na siŵr bod pawb yn iawn. A achos hynna, oedd hwnna'n rhyw comment throwaway, ond mae fe'n aros dy ti, falle'n is-ymwybodol, a ti'n meddwl, mae rhaid fi fod yn gryf, mae rhaid fi edrych ar ôl pawb, a felly ti ddim eisiau siarad. Ti hwnt i unrhyw toxic masculinity sydd pobl, mae'r profiad yna yn dy formative years, mae'n gweud yn Saesneg, mae fe'n mynd i siap o pwy ti trwy gydol dy fywyd. Hebos. So, mwyn, fel ni'n gweud, normaleiddio'r sgwrs, fod dyna bydd ni'n gobeithio wneud heddi fe ag annog pobl i agor y sgwrs na. Rhys, ti fod yn gweud yn bach mwy fel am dy brofiad personol di te o golli dad? So o'n i'n 5, a dad di cael asthma attack, a di marw. A fi'n gweud yn 1 o 4. So yn war i'n 7 oedd ymrawd canol 1 2, a wedyn oedd yr ifeng a Aled oedd e gas iddyn ni eni eto. Mae'n stori drist yn dweud, ond ti jyst i cario ymlaen, really. A fel ni'n gweud, o'n i ddim really, pan ti'n 5 mlynedd oed, mae jyst yn dimlad, dwi'n dad ddim yma, mae'n rhywbeth trist. Ti ddim really yn gallu gafel ar yr holl sefyllfa tan bod ti, tawn ni yn 20 bron. Ti ddim y tools i gael delyd o fe pan ti'n 5 neu'n 10, hyd yn oed pan ti'n yn 10. A ddim tan o'n i yn
ugeiniau, o'n i'n sylweddoli bod fi jyst i bocsio popeth lan, jyst i cario ymlaen, canolbwyntio ar pawb arall yn y teulu, neu'n siŵr bod nhw'n iawn. Tan bod fi'n sylweddoli, ti ddim yn reit, ti'n drist o hyd, a mae eisiau ti unboxio hwn nawr a cael delio dy fe. Ond ti'n sôn 5 mlwydd oed fe, mae mor ifanc, fel ti'n gweud, elli di ddim am gyffred pan ti'n rhoi dron yna, beth sy'n ymlaen, ond mae siŵr, o'n i'n meddwl am hyn pethwrnod, o'n i'n meddwl am 5 mlwydd oed, beth i fi'n cofio pan i fi'n 5 mlwydd oed, Sara, os ti'n cofio pethau pan o ti'n 5, Rhys, os da ti atgofion o'r cyfnod, gyda dad, ydy hynna wedi cadw ti fynd, beth yw, os ydy hoff atgof falle? Un atgofion cyntaf fi yw, ar ei golen yn watch o rygbi, a ni ar un penglin, a peint y fe'n y llall yn y tŷ, a Cymru yn ymware, a nath nhw sgorio, a nath ei neidio la, a nath i gwmpoff, mae stori efo yna, a storiau, pawb yn siarad yn dda amdano fe, a pa mor dyn mor ffein o dde, a mae'n hyfryd cael gweld a clywed y stori yna. Mae'n fideo fe yn wario rygbi, a mae'n rhaid wedi watcho yna miloedd o weithiau gweld e'n sgorio cais a phethau fel yna. Ond, ti jyst yn... Weithiau ddim yn gwybod y geiriau i gael trio disgrifio'r teimlad, ond ti'n gwella bob dydd yn delio gyda beth sydd wedi digwydd a ffordd ti'n teimlo. Ond trwy gydol dy fywyd, mae yna sefyllfaoedd newydd yn mynd i godi. Fel, dylen ni gael sgwrs dy dad am beth yn meddwl am rhywbeth gwleidyddol fel Brexit, neu rhyw wario'r pêl-droed neu rygbi, neu jyst cerrig milltir yn dy fywyd di, cael tŷ newydd, cael tŷ cynta, cael babi, priodi, pethau fel yna. A'r pethau yna sy'n dal ti mas, dwi'n meddwl, a ti'n cael pang o, hyd hyn, mae beth wedi bod fi wedi gwella, bydd y teimlad yna, da fi am byth, ond ti'n dysgu sut i ymdopi dyn nhw. A Sara wedyn ni profiad tebyg o ran colli rhiant, ond amgylchiadau eitha gwahanol, fe? Ie, so nes i golli mam pan o'n i'n 17 oed, so o'n i'n 6 dosbarth yn ysgol Plasmawr. Ar ôl cyfnod oedd mam yn dioddau o salwch meddwl, so dyna sut nes i golli mam, rili, achos yr salwch meddwl yna. So dwi'n meddwl pan ti'n 17, fel o'n i just eisiau bod yn normal, sydd yn just yn ridiculous, achos dwi'n ddim beth yn bodoli, nag oes, ond o'n i just fel, iawn, dwi just yn mynd i fynd syth nôl i ysgol, dwi just yn mynd i fynd allan o ffrindiau fi, a just smalio bod dim byd i digwydd, rili. A dyna be o'n i angen ar y pryd, dwi'n meddwl, ond edrych yn ôl yn amlwg, felly, ti just ddim yn rhywbeth ti'n gallu susteinio am amser hir. Gennau bobl amazing o gwmpas fi oedd yn checio fyny arno fi, gofyn os o'n i'n iawn, a wedyn rhoid, dwi'n cofio athrawon yn rhoid fel stafell iddo fi yn y bloc yn Plasmawr, just fel, dynyddio hwn os ti isio. Ac o'n i fel, dwi'n ffain. Ond dylse fi di cymryd yr help na, oedd nhw'n gynnig, a ella just cydnabod o fwy, ond fel ti'n dweud, pan ti just yn 17, ti just eisiau bod efo ffrindiau a just cario ymlaen i, dwi'n gwybod, fynd allan neu... Ie, dwi'n meddwl, sdim ffordd iawn i laru. Mae pawb neu bod yn wahanol. Wrth gwrs, sefyllfaoedd toxic sy'n gallu codi o os oes rhywun ddim yn delio dy fe, ond mae cario ymlaen os dyna ti angen i wneud, fel debyg iawn i fi, just cael rhywbeth arall i ganolbwyntio yno, i gael cario ymlaen, mae hwnna'n hollol ffain yn dwi, a dyna'n aml iawn sy'n digwydd i bobl. Am mhrofiad i, os tawn lleth ar rhywun, mae'r profiad cyntaf yna, galar, wedi gwneud y lleth yn fwy llithrig. So, o'n i'n gweld yn haws, fi'n gallu llithro lawr y lleth yn haws gan bod beth sydd wedi digwydd. So, gwybod beth yw'r triggers na, gwybod pan ti just cydnabod a adnabod, pan ti just ar top y llethyr, a wedyn dysgu y pethau ti'n gallu gwneud, just dal dy hun. Peth cyntaf, gwrs, i weithio rhywun agos, cariad, teulu, ffrindiau,
Dwi'n bach o... Dwi ar top o llethr fan hyn, a dwi jyst angen... Neu nhw'n afel yn helpu ti. Nhw'n afel yna ti, gael gweld neu'n siŵr bod ti ddim yn llithro holl ffordd lach. Achos, wrth gwrs, unwaith ti'n dechrau llithro, ti ar y gwaelod eto, mae'n gymaint anoddach i gael codi dy hun o lan. Cymryd pethau, tod, bite-sized chunks. Os o'n i'n teimlo'n wael, neu'n drist, weithio ni, oce, just cael i'r penwythnos, a just cael chill, a wedyn ni dechrau to. Os o'n ti'n rili wael, diwedd y dydd, amser cynno, just cael dy hun drwy'r awr nesaf, a mae hwnna'n cael ei glymu gyda pryderbyd, fel anxiety. Os ti'n cael episod neu rhywbeth o'r pryderu neu hefyd y selder, just cael dy hun i'r cam nesaf, heb goffod meddwl am wythnos, blwyddyn nesaf, gweddill y bywyd. Mae'n gallu mynd yn rhy fawr wedyn. Bite-sized chunks. What's the next goal? What's the next step? Yr un peth fel, dwi just yn meddwl bod yn rili bwysig bod gen pawb i tools really i ymdopi efo triggers. A mae hynna ddim just i wneud efo pobl sydd wedi colli rhywun, ond os ti'n teimlo'n isel neu'n bryderus, bod gen ti rhyw tools ti'n neud, gen ti o ddydd i ddydd lle ti'n gwybod sy'n gallu helpu ti. A mae'n ychydig bach yn nhw, dwi literally, fel mae'n rei yn nhw, dwi'n mond i wneud ers blwyddyn. Cyn hynna, o'n i just ddim yn gwybod amdano nhw. Ad y lockdown, o'n i wedi darllen y llyfr yma, 4 Pillar Plan, gan Dr Chatterjee, ydi o? Mae mor... Oh my god, mae'n briliant. Mae di newid bywyd fi a Robin, fel, nath ni ddarllen o blwyddyn dwytha, a beth ydi, mae di roed pethau mewn i 4 pilar, so cysgu, ymlacio, symud a cwsg. A mae jyst rhai pethau ti'n neud yn bob pilar sy'n gallu just helpu chdi bob dydd. A mae o rwan actually'n prescribio hyn i bobl yn hytrach na meddyginiaethau. Just fel steps bach i bob dydd ti'n gallu neud. So pethau fel, maen nhw'n really syml a fel mae actually'n gweithio. So just bod ti allan yn y ben bora, just mynd am dro yn y bora. Be arall, neu'n siŵr bod ti ddim efo sgrin am awr a hanner cyn gwely, wneud gratitude journal, just 3 peth bob dydd ti'n gwerthfawrogi. Hyd yn oed os ti wedi cael diwrnod really rubbish, mae yna dal rhywbeth am y dydd lle ti'n gallu sbio nôl bod fel, hwnna'n really special. Gallu ddod yn rhywbeth fatha y tywydd. Mae'n gorau bod yn rhywbeth masif bob dydd. A ta fel rhywun peth fel ymarfer corff, bod ti'n symud, a dim just i golli pwysau a fod yn dena. Just rhywbeth i wneud ti deimlo'n dda. Mae just yn gallu helpu gymaint. So weithiau mae just yn bwysig i gydnabod ella bod fi just angen diwrnod arall fori. Ie, paid o roed pwysau ar dy hun i gael gwneud unrhyw beth un ffordd penodol. Os y ti yn deffro'n bore a ti just yn teimlo'n hollol rubbish a ddim eisiau codi, sy'n rhaid i godi. Pan mae hwnna'n mynd yn bob dydd yw'r broblem. Ond o'n i wastad yn gweud, tidy room, tidy mind. So, o'n i wastad yn codi a os o'n i'n teimlo fel fi'n gallu codi, mynd i gael cawod, golchi, tycluso'r stafell, tycluso'r tŷ, a wedyn ti wedi gwneud rhywbeth, ti wedi cyflawni rhywbeth, ti'n sgwrdd mae hwnna'n dechrau da i'r diwrnod. Ti'n gweud na, Rhys, oedd na adeg lle o ti'n teimlo fi ddim eisiau codi? Oedd na adeg hir? Yn sicr. Yn y geiniau, o'n i'n licio ymarfer corff lot yn mynd i'r gym a o'n yn ram o'r mywyd i. A o'n i'n sylweddoli bod fi jyst yn eisiau codi mynd i'r gym heddi. A dwi'n rili taro fi, o'n i'n mynd 4 gwaith yr wythnos a ddim eisiau gwneud e. Mae'n rili odd, pan bod fi ddim eisiau. Jyst eisiau aros yn y gwely. A falle bod rhywbeth di digwydd yn y newyddion neu... Dwi'n cofio Robin Williams yn marw. A nath rili effeithio na fi, ti'n meddwl rili drist o hyd, a jyst gwylio fideos ohono fi, a wneud stand-up a phethau, a wneud interviews, a jyst am oriau, peidio codi'r gwely. A wedyn, nath rili taro fi, mae eisiau ti godi na. A dyna, ys i cysylltu dy mam wedyn, a hi nath weid am codi, golchi, tycluso,
fel dechreuad. A dwi'n teimlo hefyd bod lot o bobl ddim yn garedig i'w nhw hunan. Bysa ti byth yn siarad efo ffrind yn y ffordd ti'n siarad efo ti dy hun weithiau. So pam bod ni'n neud o, pam bod ni'n siarad efo'n hunan fel, oh god, ti'n useless heddiw am ddim codi neu am ddim, dwi'n gwybod, neud y thing na ti angen neud ers ages. Mae'n basically just bydd yn garedig efo ti dy hun a mae'n ffain am yfory'n ddwrnod newydd. Mwna mor wir. A ti'n sôn am ffrindiau fyna, ni'n barod wedi cyffwrdd ar pa mor bwysig oedd ei gael pobl o gwmpas chi, y gefnogaeth na siarad. Ond beth fydda'ch cyngor chi i rywun sy'n mas na, sydd â ffrind falle, sydd yn galaru neu'n dioddau mewn rhyw ffordd? Chymod, fel, siwr allwn ni fod y ffrindiau gorau posib, y gefnogaeth gorau posib, achos mae'n anodd gwybod weithiau beth i weid. Hyd yn oed fel oedolion, heb sôn am falle pan yn ifanc, yn blant neu yn eich arddegau, siwt mae bod y ffrind gorau posib? Sara, beth fydde ti'n gweud? Achos o ti bendant yn arddegau pan oedd ei gyd yn digwydd. Felly, be fydde ti'n dweud? Dwi'n meddwl, swn i'n deud, y peth cyntaf illa ydy, mae deud rhywbeth wastad yn mynd i fod yn well na deud yn byd. Mae peidio deud yn byd o gwbl yn mae'n really brifo, fel yn anffodus ti'n cofio'r pobl sydd ddim wedi cysylltiad. A dwi allan sôn am fel fwy o fatha profiadau ffrindiau wrth fod yn hun, achos pan ti'n 17, obviously, mae'n rhaid i ti fod chydig bach fwy am yn edgar, fel teenagers ddim yn mynd i fod yn gwybod beth i ddeud na ddeu, ond mae just cysylltu a just fel, say hello. Ti'n mynd gorfod fatha just dweud, dwi'n meddwl amdano ti, neu allu ddod bod mor syml o hynna, meddwl amdano ti, neu sori glywad, neu os a rhywbeth allai wneud. Neu hyd yn oed pethau fwy practical fel, dwi yn y siop, be allai gael i ti. Mae rhai o ffrindiau fi'n lyflu a maen nhw'n textio ar pethau fel syl y mama. Mae'n rhywbeth really nice i feddwl am. So ie, mae wastad cysylltu peidio poeni am ddeud y peth wrong. Mae'n rili anodd i ddeud y peth wrong yn y sefyllfa yna, dwi'n meddwl. Just mor syml a fatha bod ti'n just yn meddwl am rywun. Felly, os oes yna rhywbeth gallai ti weid wrth Sara 16 na, neu iau am hwnni, neu rhywun mewn sefyllfa tebyg i ti, be fydde fe, os da ti rhyw ddarn o gyngor falle bydde ti'n rhoi iddi hi? Dwi'n gwybod, achos o'n i just eisiau bod yn normal, a dyna ni, a dyna'r ffordd nes i ddelio efo fo'n syth bein, a fel chi'n dweud, mae hynna'n iawn hefyd. So ie, dyna, dwi'n meddwl sy'n ei ddeud, just i beidio poeni gymaint hefyd, ac i just fod yn garedig efo ti dy hun. A mae sut bynnag ti'n teimlo yn ffain. Ti ddim yn gorau bod y person fwyaf poblogaidd yn y byd, ti ddim yn gorau bod mewn criw huge o ffrindiau, ti just angen llond llaw o bobl ti'n gallu trystio a siarad am unrhyw beth efo. A mae hynna mynd i fod yn ddigon. A be am y bachgen bach 5 mlynedd oed na Rhys, os da ti rhyw ddarn o gyngor iddo fe, neu plentyn, person ifanc yn mynd trwy profiadau felly tebyg i beth fues ti, beth fydde dy gyngor di, beth fydde ti'n gweud? I peidio rhoi gymaint o bwysau dy hun. Yn i gyd, beth bynnag yn oed ni'n trio gweithio fy mas. Bywyd a mae bywyd yn ei daflu i'r peth yma. Dyn ni just peidio rhoi gymaint o bwysau dy hun. Wel, sa'n credu, allan ni weid am well, really. Peidio rhoi pwysau yn hun, credu fe, peidio rhoi lan, cael y gobeith na, a cadw siarad. A yn hynna o beth, fi mor ddiolchgar i chi'ch dau am siarad mor onest a gan fod mor barod am rannu heddi, achos mae'n bwysig i ni, fel i ni wedi sôn yn dweud, i ehangu'r sgwrs na am alar, ond am les a iechyd meddwl yn gyffredinol. Felly, diolch o galon i chi'ch dau. Diolch am y cyfle, diolch Elin. Ie, diolch yn fawr. Diolch Sara. A diolch i chi am wrando. Dwi'n siŵr eich bod chi, fel fi, wedi'ch cyffwrdd gan onestrwydd a chyngor Sara a Rhys. Ond cofiwch, dim ond sgwrsio am brofiadau personol i ni ar y podlediad yma. Os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help.
Mae'r rhestr o wefannau a mudiadau allfod y gymorth ar dudalen meddwl.org, a diolch iddyn nhw am eu holl waith diflino yn cefnogi a hyrwyddo pwysigrwydd iechyd meddwl. Tan tro nesaf felly, edrychwch ar ôl eich hunain, a fel wedodd Sara, byddwch yn garedig eich hunain ac eich gilydd. Tu ôl i'r wein mae gweld y